Nadie me advirtió que en la frontera del mercado de Esmeralda los tratos no se sellan solo con palabras, ni que un susurro en el lugar equivocado podría poner precio a tu cabeza. Caminaba entre tenderetes y toldos remendados, esquivando borrachos, mercaderes sudorosos y matones con espadas más oxidadas que sus conciencias. Traía conmigo 2 sacos de especias raras y un puñado de monedas, suficiente para que Jacinto, el tratante de mercancías prohibidas, me aceptara como socio por una tarde. Mientras ajustábamos el precio de un lote de raíces negras, sentí un cosquilleo que subió desde la base de la espalda hasta la nuca. No era viento ni superstición, era la certeza primitiva de que alguien me cazaba con la mirada. Volteé despacio, temiendo encontrarme con un asesino, pero lo que vi me dejó sin voz. A unos pasos, recostada contra un pilar de piedra, estaba ella. O lo que mi mente de hombre criado entre humanos podía identificar como ella. Una mujer enorme, de casi 2 metros, piernas musculosas cubiertas por fajas de cuero curtido, pechos atados bajo un top rasgado que apenas contenía su respiración agitada. Su piel estaba decorada por manchas oscuras, como un felino, y sus orejas puntiagudas giraban siguiendo cada ruido del mercado. Pero lo que realmente me atrapó fueron sus ojos, 2 brasas doradas fijas en mí, sin parpadear. Jacinto notó mi distracción, se limpió el sudor de la frente con un pañuelo sucio y soltó una risa hueca para romper la tensión. No le hagas caso, Darío. Zaira no muerde, a menos que le ruegues, murmuró, nervioso. Zaira. Así se llamaba la bestia que todos fingían ignorar. Dicen que había cazado sola a un lobo de 2 cabezas al norte de la Sierra de Lune y que se había comido el corazón de un líder bandido que intentó ponerle un collar de hierro. Pero nada de eso tenía sentido ahora que la tenía frente a mí, oliéndome como si su próximo desayuno dependiera de mi aroma. Dio un paso. Sus garras, en lugar de uñas, rasgaron un saco de grano cercano y una lluvia de maíz se esparció bajo sus pies descalzos. El murmullo del mercado se apagó como una vela sofocada por el viento. Zaira no habló. Avanzó hasta quedar tan cerca que podía sentir su calor animal mezclado con el hedor de especias y sudor que impregnaba mi ropa. Su nariz rozó mi cuello. Me tensé tanto que sentí crujir mi propia espalda. Mis manos seguían sosteniendo la bolsa de Jacinto, pero no recordaba por qué. ¿Qué haces? Me atreví a decir, con un hilo de voz que apenas me reconocí. Ella inhaló profundamente, sus fosas nasales temblaron sobre mi clavícula y soltó un gruñido gutural que vibró entre mis costillas. Me olió como un perro olfatea el miedo. Por un segundo, pensé que sus dientes iban a hundirse en mi garganta, justo allí, a plena luz del día, para que todos vieran cuán frágil era mi carne humana. Jacinto soltó un quejido, tiró la bolsa al suelo y dio media vuelta, dejando atrás oro, raíces y dignidad. Los curiosos se retiraron un par de pasos, temerosos de quedarse atrapados en la línea de fuego de la bestia. Pero Zaira no se movió ni un centímetro. Al contrario, levantó una mano gigantesca y la enredó en mi cabello, tirando de mí hacia abajo para obligarme a inclinar la cabeza, ofreciéndole mi cuello como tributo. Su aliento era húmedo, caliente, y olía a tierra mojada. Un escalofrío me recorrió la columna cuando entendí que ya no tenía opción. Zaira no buscaba permiso. Y yo descubrí con horror y deseo que tampoco quería detenerla. En ese instante, sin testigos lo suficientemente valientes para intervenir, supe que mi vida, mi trato y mi libertad estaban a punto de cambiar para siempre. Y que nada de lo que había aprendido sobre las bestias de la frontera me había preparado para Zaira. No recuerdo el instante exacto en que mis rodillas cedieron. Solo sé que el dolor se mezcló con un calor tan profundo que me hizo apretar los dientes para no gemir como un animal herido. Los colmillos de Zaira se hundieron en mi hombro, justo donde la carne es más tierna, y su mandíbula se cerró con tal firmeza que sentí como se rompía algo más que piel. Alrededor, el mercado quedó suspendido en una escena muda. Nadie osó gritar ni acercarse. Los curiosos apenas se atrevían a respirar mientras veían cómo la bestia me reclamaba, marcándome como si fuera su casa más valiosa. Mi visión se llenó de puntos negros, un zumbido me perforó los oídos, pero incluso en medio de la punzada de dolor, había algo intoxicante. Su saliva era fuego líquido, una droga que viajaba directo a mis venas y quemaba todo lo que antes había creído ser. Zaira lamió la herida, saboreando cada gota de sangre como si sellara un pacto imposible de romper. Sentí su lengua rasposa pasar por la carne abierta, el calor de su aliento contra mi piel, la vibración de su pecho cuando soltó un ronroneo grave, casi satisfecho. Ahora habla solo conmigo, Darío, susurró cerca de mi oído, con una voz grave, rota por su acento gutural que a la vez era suave como terciopelo desgarrado. No pude responder. Mis piernas se negaban a sostenerme,
Mis brazos colgaban como trapos inútiles. Zaira me sostuvo por la nuca, evitando que me desplomara en la suciedad del mercado. Entonces me obligó a alzar la vista. Su rostro estaba tan cerca que podía ver cada hebra de pelaje corto que cubría sus pómulos, el brillo de sus colmillos manchados de mi sangre y esos ojos dorados que no parpadeaban nunca. Una carcajada seca surgió entre los comerciantes más valientes. Algunos creyeron que me mataría en el acto. Otros murmuraban apuestas sobre cuánto tiempo viviría el humano marcado por la bestia. Para mí, en ese segundo, solo existía Zaira y el latido monstruoso de la mordida que parecía extenderse como raíces vivas por debajo de mi piel. De pronto, me soltó. Caí de rodillas entre granos derramados y polvo caliente. La bolsa de Jacinto seguía abandonada junto a mí, su oro brillaba bajo la luz quebrada del atardecer. Zaira dio media vuelta, sin mirar a nadie, como si supiera que ningún imbécil se atrevería a detenerla. Cada paso suyo retumbaba en el empedrado como un recordatorio de quien mandaba ahora en esa parte podrida del mundo. Yo la vi marcharse entre murmullos de miedo y envidia. Los niños se escondieron tras los puestos de verduras, las mujeres se santiguaron, algunos hombres giraron la cara para no cruzarse con mi vergüenza. Pero dentro de mí, muy en el fondo, algo desconocido se encendió. No era solo temor. Era una chispa de furia, deseo y sumisión que me quemaba la lengua con preguntas que no podía pronunciar. Cuando por fin pude mover los dedos, pasé la mano temblorosa por la mordida, sentí la piel desgarrada, la sangre fresca mezclándose con el sudor. Entonces entendí que Zaira no solo había marcado mi carne, había reclamado mis días, mis noches y todo lo que alguna vez quise ser. Me puse de pie tambaleándome, con la mirada fija en la senda por donde ella había desaparecido. No sabía qué quería hacer primero, huir de su sombra o correr tras ella como un perro hambriento de su amo salvaje. Pero ya no tenía elección. Zaira me había dejado claro, ante todos, que ahora solo le pertenecía a ella. Y esa certeza era tan pesada como embriagadora. Esa noche, por primera vez en años, tuve miedo de dormir bajo mi propio techo. Cerré la puerta con doble tranca, corrí la mesa contra la entrada, apilé un par de sillas como barricada improvisada y me senté en la cama con la camisa pegada a la herida, ahora endurecida por la sangre reseca. Cada respiración me recordaba la presión de sus colmillos, cada latido era un eco de Zaira respirando sobre mi cuello. Intenté convencerme de que era libre, que podía huir antes del amanecer, buscar refugio más allá de la frontera. Mentía. Sabía que si daba un paso, ella olería mi rastro aunque cruzara todo el maldito continente. El fuego de la lámpara parpadeaba en la mesilla cuando escuché pasos afuera. No eran pasos de humano, pesados, silenciosos y lentos como un depredador midiendo la distancia exacta antes de saltar. Mi respiración se rompió en jadeos cortos. Las trancas de la puerta crujieron. La mesa se desplazó con un quejido. No levanté la voz, porque no serviría de nada. Zaira no necesitaba permiso para entrar en mi espacio ni en mi miedo. La madera cedió. El pestillo giró como si se rindiera ante ella. Cuando la vi aparecer, una silueta enorme recortada por la luna, entendí que la puerta solo existía para que ella disfrutara derribarla. Zaira se acercó despacio, olfateando el aire denso de mi refugio. Su cabello salvaje caía sobre un pecho que se levantaba y bajaba con una respiración controlada, casi sensual. Bajo la piel moteada, sus músculos se tensaban como cuerdas vivas, listas para envolverme o aplastarme. Yo estaba paralizado. Quise levantarme de la cama, escapar por la ventana, suplicar. No hice nada. Mis manos se cerraron sobre la manta, mis nudillos se pusieron blancos. Zaira se detuvo frente a mí. No dijo palabra. Su mirada bajó a mi hombro, a la marca que brillaba rojiza a la luz de la lámpara. Un rugido suave escapó de su garganta, un ronroneo que me estremeció hasta la raíz de los dientes. Con un movimiento lento, subió a la cama. Su peso dobló el colchón y la estructura de madera gimió bajo ella. Me tomó de la barbilla con 2 dedos, garras apenas rozando mi piel. Giró mi cabeza hacia un lado, contemplando su obra como una escultora revisa su escultura favorita. Mordió de nuevo, esta vez sin romper piel. Su lengua rozó la costra, la humedeció y aspiró mi sabor. Cada roce era una corriente que me partía la espalda de puro calor. Cuando se apartó, tenía la respiración agitada y sus pupilas eran 2 abismos de fuego líquido. Me empujó hacia atrás. Mi espalda golpeó la cabecera. Sus manos me atraparon las muñecas, sujetándome contra la madera. La sentí bajar la cabeza, su nariz husmeó mi pecho desnudo, bajó más, siguiendo la línea de mi vientre mientras un gruñido grave se acumulaba en su pecho.
Tiré de mis brazos para soltarme. No hubo caso. Zaira soltó una risa baja, como una burla, como si me retara a resistirme sabiendo que era imposible. Me habló por fin, sus labios rozando mi oído. No huyas de mí, Darío. Nadie va a tocarte nunca más. Nadie. Sus palabras se mezclaron con el calor de su lengua, marcando otro camino invisible sobre mi piel. Cuando alzó la mirada, la vi, no era solo bestia, no era solo guerrera. En sus ojos ardía una posesión tan brutal como un incendio que consume una aldea entera. Y comprendí, sin remedio, que esa noche no me preguntaría nada. Haría conmigo lo que quisiera, hasta arrancarme todo miedo, toda fuerza, y volver a reconstruirme con su olor, su fuerza y su marca dentro de mis huesos. No recuerdo cómo ni cuándo dejé de resistirla. Solo recuerdo su aliento quemándome el pecho, su lengua cicatrizando lo que sus colmillos habían roto y el rugido que escapó de mi garganta cuando por fin entendí que ya no era yo mismo. El amanecer no trajo alivio. La luz filtrándose entre las tablas mal clavadas de mi cabaña solo reveló que Zaira seguía ahí, medio recostada sobre mi costado, respirando lento, su peso atrapándome contra el colchón hundido. No pude moverme sin que su garra descansara de nuevo sobre mi pecho, clavando apenas la punta en mi piel, como recordándome que su dominio no se acababa con la noche. Cada centímetro de mi cuerpo dolía, marcado por su lengua, su aliento y el hierro de su mordida que ardía aún bajo la venda improvisada. Cerré los ojos intentando no pensar en cómo me había poseído, como si abrirlos significara aceptar que ya no había frontera entre mi voluntad y la suya. Cuando despertó, no fue como un humano desperezándose. Fue como un depredador que decide que el día merece sangre fresca. Giró su cabeza felina, olfateó mi cuello y ronroneó despacio, una vibración que me llenó de calor y escalofrío a la vez. Luego se levantó, su cuerpo imponente se arqueó al estirarse, músculos tensos, cicatrices visibles bajo el pelaje corto de sus costillas. Me observó, sus ojos dorados brillaban con hambre renovada, pero no de carne, algo más profundo, algo que retorcía mis entrañas cada vez que me miraba. Intenté incorporarme, tanteé la venda, respiré hondo. Zaira soltó un sonido gutural, casi divertida. Caminó hacia mí y con un tirón brusco me obligó a ponerme de pie. El suelo bajo mis pies parecía inclinarse, mis piernas protestaron bajo la presión de la herida y el cansancio de una noche sin tregua. No pronunció palabras de cariño. No pidió disculpas. Me lanzó un trozo de tela para cubrirme, apenas un taparrabo improvisado que me expuso a la brisa helada de la mañana. Ella rió al ver mis mejillas arder. Me dio un empujón hacia la puerta destrozada, obligándome a salir con ella, medio desnudo, marcado, oliendo a su saliva. Fuera, el mercado despertaba. Gente cargando sacos, mujeres vendiendo especias, viejos espiando tras persianas mal clavadas. Los murmullos me golpearon como bofetadas. Ahí iba el humano marcado por la bestia, ahí iba el juguete de Zaira, la cazadora salvaje que nadie se atrevía a contradecir. No tardó en presentarse la primera provocación. 3 bandidos de cara tatuada, apestando a vino agrio y sudor, se plantaron frente a nosotros. Uno se burló de mi venda, otro escupió cerca de mis pies. El más alto, con un diente de oro y un machete oxidado colgando de la faja, se atrevió a empujarme con 2 dedos. «Mira este perrito marcado», dijo entre risas. «¿Cuánto pagas porque no te cortemos el cuello, humano?» No respondí. No pude. Zaira sí. Ni pestañeé cuando su garra surcó el aire. Un destello metálico, un rugido cortante. El tatuado gritó, se dobló agarrándose la cara que ahora sangraba como un río oscuro. Los otros 2 retrocedieron, pero Zaira ya estaba sobre ellos. Su puño aplastó la nariz de uno, un crujido seco retumbó en mis oídos. El tercero soltó el machete y trató de correr, pero ella lo alcanzó por la nuca y lo estampó contra un poste de madera, dejando astillas volar. La gente miró en silencio. Nadie gritó. Nadie intervino. Solo yo respiraba agitado, sintiendo el filo invisible de su furia cortar cada intento de normalidad. Zaira giró hacia mí, manchada de sangre que no era suya. Sus ojos ardían como brasas recién avivadas. Dio un paso. Otro. Me rodeó, su olor animal mezclado con sudor y hierro fresco. Su mano, grande y áspera, se cerró en mi nuca, forzándome a inclinar la cabeza ante todos. «Es mío», gruñó con voz rasgada, retando a quien se atreviera a negarlo. Un niño soltó un sollozo. Un anciano tosió para cubrir su miedo. Nadie se movió. Cuando Zaira decidió que había dejado clara su verdad, me soltó y me obligó a caminar junto a ella, de regreso a la cabaña,
a su guarida improvisada que ahora era mi prisión voluntaria. Cada paso dolía. Cada mirada sobre mi espalda quemaba. Pero dentro de mí, en un rincón tan oscuro que temía explorarlo, algo palpitaba orgulloso. La bestia había defendido su presa. Y yo, arruinado, marcado y expuesto, no sentía vergüenza. Sentía que por primera vez en mi vida pertenecía a algo más fuerte que yo. Volvimos a la cabaña cuando el sol ya se alzaba violento sobre los techos torcidos del asentamiento. Zaira caminaba delante de mí, erguida, su cola felina agitando el aire como un látigo de amenaza silenciosa. Detrás, yo seguía sus pasos, sintiendo la herida palpitando bajo la venda, cada latido recordándome a quien pertenecía. Apenas cerró la puerta detrás de nosotros, Zaira se volvió. Sus pupilas eran dos rendijas encendidas, su respiración apenas controlada, cargada de un ronroneo grave. Dio dos zancadas, me empujó contra la pared, su mano atrapó mi garganta. No apretó para ahorcarme, sino para recordarme que podía hacerlo si así lo deseaba. Tu sangre huele distinta cuando te enfrentas a los hombres, susurró, deslizando su nariz por mi cuello hasta aspirar el aroma de mi miedo mezclado con la bravuconería reciente. Sus colmillos rozaron la piel viva de mi mandíbula y un escalofrío me arqueó la espalda contra la madera áspera. Intenté hablar, balbucear una protesta, decirle que no era valiente, que solo era un estúpido cargando bolsas para un tratante. Zaira soltó una carcajada ronca, cargada de una ternura salvaje que me quemó por dentro más que cualquier mordisco. Te equivocas, Darío. Mi humano no se arrodilla ante ratas de mercado. Mi humano camina junto a mí, aunque tiemble por dentro. Sus palabras me abrieron una grieta en el pecho. La bestia que todos temían veía en mí algo más que carne débil y voluntad quebrada. Para ella, yo era digno de ser reclamado, exhibido y defendido. Y eso me daba una fuerza peligrosa, casi adictiva. Zaira bajó la mano de mi cuello y me arrancó la venda con un tirón brusco. Observó la mordida, ahora amoratada y latiendo como un corazón nuevo. Su lengua, caliente y áspera, lamió la herida otra vez. Cada roce me sacudía desde la nuca hasta la base del estómago. Su aliento golpeaba mis labios, sus colmillos se rozaban peligrosamente con mi barbilla. Te volveré a marcar si vuelves a oler a miedo de otro, gruñó sin apartar la boca de la mía. Nadie tiene permiso de asustarte. Nadie. Cuando quiso besarme, no tuve coraje para negar lo que mi cuerpo ya suplicaba. Nuestras bocas chocaron con más fiereza que ternura. Ella me devoró como devora la selva todo rastro de civilización. Su lengua se abrió paso, implacable, mientras una de sus manos bajaba por mi espalda hasta tomarme por la cintura y alzarme como si no pesara nada. Me llevó hasta el camastro destrozado, me dejó caer y subió sobre mí, marcándome otra vez, pero ahora con su olor, su sudor y el jadeo salvaje que escapaba de su garganta cada vez que mi piel rozaba su vientre tenso. La madera protestó bajo nuestro peso, mis dedos se hundieron en sus caderas firmes. Cada gruñido suyo era un mandato. Cada mordisco en mi hombro abierto era una promesa de que ningún dios, ningún humano y ninguna espada nos separaría sin llevarse antes sus colmillos hundidos en la garganta. Horas después, cubiertos apenas con mantas viejas, Zaira dormía medio encima de mí. Su brazo pesado atrapaba mi pecho, sus orejas se agitaban con cada ruido lejano del asentamiento. Afuera, el rumor del mercado volvía a crecer. Los chismes corrían como viento entre fogatas. La bestia que cazaba hombres había elegido uno para sí y lo defendía como parte de su territorio. Cerré los ojos, agotado, sintiendo su respiración tibia en mi cuello. Entre sueños, Zaira murmuró algo que no comprendí, algo en su lengua gutural que sonó a ruego y amenaza al mismo tiempo. No entendí la palabra, pero sí entendí el significado, ya no había jaula ni llave. Yo era suyo. Y ella, mía de un modo tan brutal que ni la muerte podría reclamarla sin pelear conmigo primero. Cuando finalmente me venció el sueño, supe que despertaríamos pronto, porque el peligro no se detenía tras paredes de madera podrida. Afuera, rumores de un clan rival crecían como la marea. Y pronto, la bestia necesitaría no solo a su presa, sino a su compañero de batalla. El rumor llegó al caer la tarde, traído por un chico harapiento que apenas pudo balbucear el mensaje antes de que Zaira lo espantara con un gruñido que hizo temblar la madera bajo nuestros pies. Los clanes del norte, bandidos y traficantes expulsados por la frontera, avanzaban hacia el mercado de Esmeralda. No venían a comerciar, venían a reclamar a Zaira, a doblegarla y a usarme como carnada para hacerla caer de rodillas. Yo escuché todo de pie, con la mordida ya cicatrizando pero aún ardiendo, con la ropa colgando de mis hombros y las manos convertidas en puños. Zaira no me miraba,
contemplaba el horizonte desde la entrada derruida de nuestra cabaña, sus orejas giraban como rádares cada vez que un rumor atravesaba el viento caliente. Sin embargo, su cola se agitaba, lenta, marcando un ritmo que conocía bien. Zaira tenía hambre de pelea. Cuando giró hacia mí, la vi sonreír. No era una sonrisa humana, era una mueca salvaje que desnudaba sus colmillos y prometía que la muerte bailaría para ella esa noche. Se acercó, me sostuvo la cara con ambas manos peludas, hundió su frente contra la mía. Su respiración quemó mi boca cuando habló. Hoy demostrarás por qué te elegí, Darío. No tuve tiempo de protestar. Me puso una lanza corta entre las manos, la misma que colgaba olvidada sobre la chimenea desde que llegué a Esmeralda. Me empujó suavemente, indicándome que la siguiera. Afuera, el pueblo entero se reunía, comerciantes, mujeres asustadas, ancianos rezando. Todos se apartaban para abrirle paso a Zaira y su mano marcado. Vi el miedo en sus ojos, pero también algo más, respeto, curiosidad, esperanza. Cruzamos la plaza, pisando charcos de aceite y tierra endurecida. Frente a nosotros, los primeros bandidos aparecieron, un enjambre de rostros quemados por el sol, cuchillos oxidados, risas podridas. Su líder, un gigante con media cara cubierta de cicatrices, levantó una espada manchada de sangre vieja y gritó mi nombre para burlarse: Darío, la mascota de la bestia. Zaira soltó un rugido que silenció toda burla. Me giró de golpe, me besó con una fiereza que me cortó el aliento y luego me soltó como se suelta a una flecha lista para partir la oscuridad. Yo sentí miedo. Claro que lo sentí. Pero detrás del miedo, sentí su marca ardiendo, su saliva tatuada en mi carne, su rugido vivo en mis venas. No era su prisionero. Era su compañero. Y ningún bastardo armado con una espada de hojalata me arrebataría de ella. Cuando el primero se lanzó hacia mí, levanté la lanza torpemente, la desvié de puro instinto. Sentí la madera temblar en mis manos y mi rodilla casi ceder. Pero Zaira estaba a mi lado, girando como un vendaval. Su garra abrió un surco en el pecho del bandido, su otra mano lo alzó por el cuello como si levantara a un niño, lo arrojó contra dos más. El polvo se llenó de gritos, metal retorcido y sangre caliente. No conté los enemigos. No conté los golpes. Conté los segundos que supe que debía permanecer de pie para demostrarle que valía su mordida. Zaira no me protegía como a un cachorro, me lanzaba enemigos para que los enfrentara junto a ella, para que mi miedo se convirtiera en fuego. Cuando todo acabó, no supe si habían pasado minutos o toda la noche. Mis brazos dolían, la lanza partida descansaba bajo mis pies, y la plaza era un cementerio improvisado de cuerpos y armas rotas. Zaira se mantenía erguida, cubierta de cortes, la respiración agitada, el pelaje manchado de rojo. Me buscó con la mirada. Sus pupilas felinas brillaron cuando vio que aún respiraba. Caminó hacia mí arrastrando un pie herido, se arrodilló y hundió la frente en mi pecho como si necesitara asegurarse de que era real. Yo la rodeé con mis brazos, ignorando la multitud que nos miraba, ignorando el sol que despertaba sobre la carnicería. Nadie se atrevió a interrumpirnos. Nadie. Ni siquiera cuando Zaira levantó la cabeza, me besó sin suavidad, sin pudor, sin vergüenza. Un beso lleno de dientes, sabor a hierro y promesas. Un beso que gritaba a todos que la bestia no solo seguía viva, sino que ahora tenía un compañero a su altura. Esa mañana, cuando la calma volvió, las mujeres limpiaron la sangre, los niños corrieron a jugar entre los puestos reabiertos, los ancianos murmuraron bendiciones que no entendíamos. Zaira y yo nos quedamos de pie, mirándonos. No hubo palabras dulces, no hacían falta. En su mirada ardía la certeza. Había ganado una guerra, un territorio y a mí, todo en la misma noche. Cuando volvió a tomarme de la mano, entendí que la frontera de Esmeralda ya no nos contenía. Más allá nos esperaban otros clanes, otras amenazas, pero nada me daba miedo ahora. Porque donde Zaira iba, yo iría. Donde yo cayera, ella rugiría hasta que nadie se atreviera a tocarme. Y así fue como la bestia y su humano marcado encontraron un amor que no conocía cadenas, ni jaulas, ni final que no fuera nuestro propio rugido, resonando juntos en la selva de un mundo demasiado pequeño para nuestra furia y deseo. Fin.